buang aja deh. Loh, kok dibuang tempat EE-ku? Tenang, Meng. Aku belikan tempat EE-mu yang baru. Wah, sepertinya keren tempat EE-ku yang baru. Aku mau coba dulu. Tuh kan, keren dia bisa muter. Loh, tapi kok EE-ku nggak ada? Aku mau coba sekali lagi deh. Tuh kan, EE-nya nggak ada. Hah? Pergi kemana EE-ku? Aku akan mencari tahu kemana perginya EE-ku ini. Aduh, kenapa sih si Meng? Pasti dia sedang mencari keberadaan EE-nya. Meng, di sini loh EE-mu disimpan. Hah?